Nyuam Hmoob noj mov mas qab tiag tiag na. Noj mov hauv yias, noj mov qab tiag tiag. Nyuam Hmoob noj mov qab los tiag tiag. Noj tiag, noj mov qab qab. Noj mov na, noj mov hauv yias, mov xyaw dab tsi, mov xyaw ntses kib los yog pas thu kib no na. Tus me ab no tus noj mov qab qab na. Mov qab tiag. Tav su lawm thiab cov me ab no los noj mov na. Koj noj mov puas qab Hmoob? Qab kawg los? Hnub no koj me mus dab tsi os? Pais teb os? Pais hlais nplej os? Tshuav leej twg nej nyob? Tshuav tij Xeeb, tij Xeeb tus no tsim os. Tib co zoo nraug na. Tus no tus kwv yau kiag na, tub ntxawg na. Tub ntxawg mas noj mov qab los tas tas. Loj kawg thiab, noj mov, noj mov mas noj mov qab los tas, plab mas zais zais li na. Noj mov na. Ntsia no, Hmoob thiab tsis ntsia no, lawv ntsia neb. Tij no tsis. Sib khwm kawg li na. Kwv tij na, tus no, tus no thiab tus hnav tsho liab puag nram no, lawv kwv tij na. Lawv noj mov hauv lub yias no na. Noj tau ntxim qab tiag tiag lawm. Nyuam Hmoob phav npwaj na.